numei pastor sepna ah a kikhop huai mah hiam? Pawlpi mi ahi huai hiam? Hih dotna i dawn nadingin ah Lai Siangtho mun pawlkhat i sim ding a, Pasian in ah koici bang hong hilh hiam, Lai Siangtho deihna, Pasian deihna koi hiam cih en ding hi hang. A masa penpen in ah Korintu masa a lian 14, a neu 34na panin ah 38 ciang hong sim ding hi. Korintu masa a lian 14, a neu 34na pan. Pawlpi sungah na numeite uh pau loin om uh hen. Bang hang hiam cih leh amaute in thu a hilh ding uh ka phal kei hi, ci. Hihte pau loin om uh hen cih ciangin ah pau lo bekbak ding a ci bel hi lo hi. Efesa lian 5na, Efesa lian 5na a neu 18 pan en suk lehang Kha Siangtho tawh kidimna cihte hong genna ah, tua Kha Siangtho tawh kidimna i a gahte pen bang khawng hi phadiak hiam cih leh tua tengah, pawlpi sung bang ahih leh, salan late, phatna late, tua late sa in tua khit ciangin ah tua late tawh ahi zongin khat le khat mahmah zong kihanthawn ding ci-in ah hong gen hi. Tua hi-in pawlpi sungah khat le khat tua bang kihanthawn ngeingai ding hi lehang numeite zong pau ding, pasalte zong pau ding cih kimu thei hi. Ahi zong hih tengah pau loin om hen a cih ciangin ah a pau mahmah lo ding ci hi lo a, a nuai-ah kitel mahmah pah ziau hi. Bang hang hiam cih leh amaute in thu a hilh ding uh ka phal kei hi, ci. Thuhilh ding a phal lo hi bek a, pau peuhmah lo ding a ci hi lo hi. Thuhilhna tawh kisai-ah pau lo ding a ci hi bek hi. Ahi zongin thukham in a gen mah bangin amaute in thumang uh hen. Tua hi a, a theih nop uh a om leh inn ah a pasal ciat uh dong uh hen. Bang hang hiam cih leh numeite in pawlpi sungah thu a hilh ding uh zumhuai hi. Pasian thu note kiang pana hong kipankhia ahi hiam? Ahih kei leh note tung bekah hong tung ahi hiam? Kamsanga kingaihsun mi khat ahi a, khami a kingaihsun mi khat ahi zongin, hih kong gelh thute Topa hong piakte ahihna thei ta hen. Ahi zongin hih ka thugente a thudon lo a om leh amah zong kithudon kei ta hen, ci. Limtaka hong hilh hi-in, hong hilh napi thudon lo a ei ut banga i sep nop teitei leh tua banga a sem nuam teiteite kithudon loin a om lel hen, ci-in ah hih tengah a neu 38na tua bangin hong khup hi. Timote masa lian 2 a neu 12 panin ah en lehang zong hih thu mah khatvei hong gen kik in ah, Efesa khua pawlpi tawh kisai a diakdiakin, Timote makaih nading tawh kisai ah hong hilh hi a, pawlpite mah lai hong khak ahi hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, a neu 11 pan hong pan leng. Timote masa a lian 2 a neu 11. Numeite in na khempeuh ah kiniamkhiatna tawh dah hithiatin thuman ding kisin uh hen. Numeite in pasalte tungah thuhilh ding ahi a, thu a neih ding uh ahi zongin ka phal kei hi, ci hi. Hih tengah thuhilh ding, thu nei ding ci, exercise authority, mate, thuneihna tawh thuhilh ding cih tua a phal lo ahi hi. Thuneihna tawh thuhilh cih ciangin ah, a diakdiakin hih Pasian thu, Pasian kammal Lai Siangtho i hilhkhiat ciangin ah thuneihna tawh thu a kihilh hi a, tua pen pawlpi sungah, numeite in ah tua bangin thuneihna tawh thuhilh, pastor nasep, pastor sem kei hen, pastor nasep sem kei hen, thuneihna tawh thuhilh ding ka phal kei hi. Tua ahih ciangin pau loin om uh hen, ci hi. Dena i gen mah bangin ah pau loin om cih ciang pau mahmah lo ding hi lo. Lasakna tawh hi zongin ah, kihanthotna cih a tuamtuam om mah ding hi. Ahi zongin tua a mai-ah, ahih kei leh tua mipi mai-ah, dingkhia a, thu hilh a, Pasian thu, thuneihna tawh dihtak a hilh ding, pastor nasep a sem ding pen numei a phal lo hi, cih hih tengah mu thei hi hang. A nuai-ah en suk lehang, bang hanga phal lo hiam? Pawlkhatte in ah hih pen e, pawlpi khat a ding bek a Paul in a gen hi khawng ci hi. Pawlpi khat a ding bek hi peuhmah lo hi. Hih tengah a genna ah Adam, tua ciangin Eva ci-in ah, hih pek ah ama i Paul i argument pen tua pek dongah hong kai na na hi in ah, bang ci hiam cih leh, Pasian in Adam bawl masa a, tua khit ciangin Eve a bawl hi ci, tua pen a hang masa maw. Numei in ah pastor a sep loh nading, pawlpi sungah thuneihna tawh, thu a hilh loh nading a hang masa pen Adam kibawl masa hi ci hi. A nihna ah Adam kibawl masa cih ciangin Adam i leadership, a gen, pasal i leadership a gen hi a, pasal i leadership, pasal i makaihna nuai, thuneihna nuai a om hen a ci ahi hi. A neu 14na, tua ciangin khemna a thuak pen Adam hi loin numei hi a, thukham a palsat hi, a palsat hi ci hi. Hih thu nih hangin ah numeite pawlpi sungah thuneihna zangin ah thu gen, Pasian thu hi, gen, pastor nasep sem kei hen a ci ahi hi. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho mun dang tuamtuam khawng en in, gentehna bang Lydia te hi zong, Priscilla te hi zongin ah, Junia cihte, ahi zong Phoebe cihte khawng hong kawk uh in, hihte zong ci pongmawk uh hi. Tuate a nasepna om tham mah hi. Ahi zongin ah tuate pen pastor sem cih bangin ah khatvei zong kimu ngei lo hi. Lai Siangtho sungah pastor te thu a kigenna ah pasal ahihna limtakin kimu thei a, tua khit ciangin ah pasal ahih bek tham loin pastor te ci a khuatuam tuam a, khuatual pawlpi makaite hong gennate ah pasal vive hi cih zong tua i phawk dingin ah deih hi hang, a gen phapha hi hang. In Priscilla le Aquila te i tatzia bang cinhuai mahmah sa ing. Sawltak a lian 28na ah, amau i omna ah, Priscilla le Aquila omna ah Apollos hong pai hi. Tua Apollos pen thuciam lui siam cih taka a siam, Pasian thugen a siam, a theih a thei hi a, tua pa hong pai in a thu gen hi. Thu hong gen a le tua Apollos in ah Jesu tuiphumna thei nai loin Johan tuiphumna bek thei pan ahih manin ah, tua khit teh Priscilla le Aquila in tua Apollos pen samkhia uh in ah, inn ah ci mai ni, samkhia uh in ah a tuam in thu hilh uh hi ci hi. Priscilla in ken thei zong kei man hong hilh ning ci het lo hi. Ahi zongin Apollos i thuhilhna a man lo pawlkhat pen inn pan damtakin a hilh ci hi. In missionary pawlkhatte i gamtat zia zong tua dan hi. Numei missionary hi. Ahi zongin ah amau i nasepna tawh pawlpi hong pian ciangin ah tua numeite in bang ci uh hiam cih leh, tua amau i nasepna tawh pawlpi a piante, tua amau tungtawn ma piangthakte mah hong kikaikhawm in, tua piangthakte sung pana a hi thei dingte, mate a diakdiakin ah Pasian i Kha Siangtho letsong a ngah a sak zawk deuhte uh pantah, gentehna in Nipi ni hun zang ding, hih pa Nipi ni hun zang ding ahih leh Sani ni-a missionary sianu tawh kimu, a Lai Siangtho limtaka kikum, limtaka nana kihilh uh ci mai ni, limtaka Bible study na nei uh. Tua pen a zing ciangin ah pulpit panin ah tua a pasal pen in hong genkhia. Bang hang, tua a pasal pen Nipi ni, ahih kei tua kikhopna a thuneihna tawh hun zang ding a, Pasian in ah pasal mah a cih ahih manin tua bangin ah missionary numei tampi in ah zong thu, na a sepna uh kimu thei hi. Tua hi in a tomin gen kik lehang, Pasian in ah pastor sem dingin numei hong phal lo hi. Tua ahih manin numeite i pastor sepna ah a kikhop huai hiam cih dotna en lehang, kei bang in tua kikhopna ah membership la lo ding hi. Thei lo a pai kha a hi leng bel, ka tut le zong tusuak kha phial ning in, ahi zongin ah numei pastor sepna ah membership pen la het lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, numei pastor sem ahih leh number khatna Lai Siangtho thuzui lo hong suak ahih manin, Lai Siangtho thuzui lote tawh kipawl ding sangin ah kipawl kei leng, Lai Siangtho a zuite tawh kipawl zaw leng hoih zaw ding hi. Tua ciangin ah, Lai Siangtho i bangci ding hiam aw, hilhna a mang nuam lote in Pasian thu hong hilh uh hangin ah, thumang amau ngiat a thumang lo hi ahih manun amau tua amau man lohpi hong hilh uh hang a khiatna tam lo lo ding hi. Tua hi in ah, tua bangin ah a bul a tatzia, paizia, Lai Siangtho kizui lo a man lo limlim ahih manin ah a dangte zong ngaihsut huai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah kei lian bang hi leng, tua numei i pastor sepna ah member la lo ding hi. Tua hi leh, numeite in Pasian na sem thei lo maw? Pasian thu gen thei lo maw? Na gen thei lo a, Nak sep theih lo a sep ding uh tam mahmah hi. Topa Jesu i nuntakna tawmkhat en pak lehang, Topa Jesu hun lai-in ah numei pen kinak niam koih mahmah hi. Kuamah in numei pen sang naupang in la lo a, Pharisee-te hi taleh Johan, tuiphumpa Johan hi taleh, tua hun lai rabbi a kici khempeuh in ah numei pen sang naupang ah a la lo uh ahi hi. Ahi zong Jesu hong khankhiat ciang Jesu in ah numei pen ama i disciple dingah a la hi. Disciple dingah la in numei tampi tak bangin a suk a to ah a zui ngekngek uh hi. A val lo diam bel thei khangin, ahi hang gen mai lehang, pasalte sangin ah numeite bang citak zawzek lai uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu kiman in ah a kimat ciangin ah, numeite mah in zui in, singlamteh mai dongah numeite mah in zui suak a, tua ciang tua pan a kipuakkhiatte han dong mah, a kivuina dong mah numeite in en suak a, tua khit ciangin ah, daihawh dingin numeite mah kiging uh a, tua khitte daihawh masa pen zong numeite mah hi a, tua numeite tung mah ah Topa Jesu a kilang masa penpen ahi hi. Nungzuipite tungah a kilat ma numeite tungah Topa Jesu kilang hi. It mahmah ahihna kimu thei hi. Zang mahmah ahihna zong kimu thei hi. Nak zat lua. Tua numeite in zong Topa adingin na hoih tampi tak a sepna uh kimu thei hi. Ahi zongin nungzuipi 12 dingin Topa Jesu in ah tua numeite na na teel lo hi. Pawlpi hong pian ciangin ah tua numeite na na makaisak lo hi. Pawlpi sia dingin ah na na seh lo hi. Tua mah bangin nungzuipite in ah zong Topa Jesu thuneihna tawh na a semto uh hi a, tua dan mah in ah hong makaih uh a, hong makaih bek uh hi lo, a thu in ah zong limtakin ah hong hilhsa uh ahi hi. Neu zawkna, neu loh zawkna, kikhamna cih hi lo in ah, Pasian in ei ciat a dinga vai hong puaksakna tawh kisai ahi hi. Tua hi in, pastor, pasal bekin pastor sem theite, pasalte lianzaw maw hi tuan lo, pasalte pen Pasian thu gen thei maw hi tuan peuhmah lo hi. Gen nading, hilh nading mundang tampi om a, tua pastor nasep sem a, pastor sem a, tua thugenna pen Lai Siangtho in hong phal lo hi. Hong phal lo ahih manin ah, tua hong phal lohpi bia sem teitei tungah, ahih kei leh tuate kiangah, tena i gen mah bangin ah membership pen kei bang hi leng a la lo ding hi. A tawpna ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, Priscilla i nasep mah bangin ah, Priscilla le Aquila, Aquila pen a pasal hi in, Priscilla pen a zi hi in ah, nupa uh hi in ah, zong Priscilla le Aquila kici kei, kici den ahih manin ah, a zi pen teitang sim zaw pian hi leh kilawmsa ing. Ahi zong bangbang hi leh, hih Priscilla in ama i Pasian itna, Pasian a ding na tampi tak a sepna, Paul-te tawh zong a kuankhopna, a sepkhopna a om hi a, ahi zongin Apollos bang pai ciangin ah a man lohna pen a pualam ah hilh mate. Tua ciang Apollos tua kipan pulpit tungah hong kuan kik ciang a thugen hong man mahmah ding hi. Tua nasep i sep theih ding zong thupi mahmah ding hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. In Pasian thu i hilh nading, mission i sep nading ahi zongin ah Pasian nasepna tampi tak i sep theih ding om hi. Kha Siangtho letsong zong hong kipia kim ciat ahi hi. Pawlkhatte in ah tua in ah tua numei in ah pastor sem thei lo ding na ci, numei in ah tua Pasian thu hilh theihna letsong, Kha Siangtho letsong ngah leh e cih dotna, dotna hoih mahmah om hi. Numei in Pasian thu hilh theihna letsong ngah thei lua hi. Ahi zong pastor nasep pen letsong hi lo in ah office vaipuak ahi hi. Tua hi in, tua letsong a ngahte in hilh hen, mun tuamtuam ah hilh hen, mate, a hilh theih nading thu, ahih kei leh a hilh theih nading mun tam mahmah hi. Ahi zong tua pastoral role, mate, pastor sep theih ding pen numeite hi thei lo hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.